Дьэ, үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Бу биһи саҕалаабыт биэриибитин салгыыбыт. Төрүт итэҕэл сүрүн өйдөбүллэрэ диэн. Бүгүн үһүс биэриибит буолар. Бу үһүс биэриибитигэр эмиэ ааспыкка эппиппит курдук туох диэн эпиграфынан барыахпыт. Ким диэн киһи баар эбит. Филипп Ауреол Теофраст Бомбаст фон Гогенгейм диэн. Бу ким аата? Үчүгэй аата. Парацельс. Бу киһи эппит эбит. Воссияет божественный свет с горы страны Гипербореев, и его увидят все жители земли диэн. Ону биһи санаабытыгар бу тугу эппит? Биһи Өлүөнэбит очуоһугар баар тайахтар ойууларын Таайаах диэн бу картинканы эмиэ көрдөрөбүт. Таайаах диэн. Дьэ бу тайахтар ойууларын таайан аахпыппытын салгыыбыт. Ааспыкка эппиппит курдук бу үс тайах диэн, үс дойду диэн өйдөбүлүн бастатан туран биэрэллэр. Бу курдук бу картинаҕа көрдөххө үс дойду өйдөбүлэ диэн күн үс буолан көстөрүттэн үөскээбит уонна бу үөһээҥҥи бу айар таҥар күүс үһүөлэр эбит диэн уонна бу үс дойдуну оҥороллор эбит бу аллараа дойду орто дойду үөһэ дойду диэн аны буоллаҕына бу биир аата бу күннэрин биир аата бө дииллэр эбит бө Бө диэн ааттыыллар. Бө диэн ытык күн эрэ буолбатах бу. Даах улахан куйаарга баар хаамай улахан күүһү бө диэн ааттыыллар. Ол тылбыт билигин биһиэхэ хаала сылдьар. Туох диибит? Биһи да бөө диэтэхпитинэ диэн. Ону туох эрэ эһэр дьыгынаабытын дуу, туох эрэ оннук курдук саныыбыт. Дьиҥинэн буолла бу былыргы тылбыт сылдьар. Бөө диэн. Бөө диэн били андаҕайдахтарына этэр тыллара бөө диэтэхпинэ диэн бу хаамай үрдүк күүскэ андаҕайдым диэн олох бүтэһиктээх быһаарыныыны ылбыттарын биллэрэллэр. Аны көрдөһөллөр эбит бу туох диэн бө аҕаа диэн бө аҕа диэн ааттыыллар. Ол улахан күүс көстүүтэ биһиэхэ күн. Ону туох дииллэр? Бө аҕа диэн ааттыыллар. Отче Всевышний диэн. Отче Всемогущий диэн курдук буоллаҕай. Уонна көрдөһөр тыллара бө аҕаа дииллэр. Бу тугунан сылаас сырдык хардаҥатынан аҕаатаҕына олох таҥыллан барар. Ол иһин ити бө аҕа диэн тылбыт нуучча тылыгар бог диэн киирэ сылдьар. Аны дьэ туохтууллар бу хайын самыырдыыр самыырдыыр ол самыырдаатаҕына бу маҥан халлааммыт өҥө сэттэ өҥ буолан кустук буолан көстөр бу курдук бу сэттэ халлаан диэн маҥан халлаан ол аата сэттэлэр эбит диэн эмиэ өйдүүллэр аны ойуун дьон билэллэр буоллаҕа дии бу биир көстүбэт өҥ эмиэ баар диэн ол иһин бу сэттэ өҥҥө өссө биири эбэллэр оччоҕо бу аҕыс аҕыс өҥ туохтаах биир көстүбэт сэттэ уонна көстөр өҥнөр холбостохторуна үрүҥ күн өҥө үөскүүр диэн өйдөбүл кэлэр. Онно буоллаҕына бу аныгы дьон билэбит бу тоҕо бу спектр видимый спектр диэн күн уота уу хаапылаларыгар туохтаан арахсан биһиэхэ сэттэ буолан көстөр. Дьиҥинэ сэттэ буолбатах. Билэбит дии спектр солнца туох непрерывный 750 нанометртан 390 400 нанометрга дылы уларыйар. Ол аата киһи баҕардаҕына төһө баҕарар өҥү булуон сөп. Ол гынан баран бу тугу сэттэ өҥ диэн туох бу туох диэн баар логикаҕа уонна математикаҕа необходимое и достаточное условие диэн өйдөбүл баар. Бу сэттэ өҥ сөп буолар бу айыылары кытта алтыһарга диэн сэттэ өҥ ылаллар. Уонна бу син биир бу тугу эмиэ ыллахха дойду, үс дойду диэн эмиэ дьиҥинэн бу айбыт айыыларга аан дойду барыта биир буоллаҕа дии. Ол гынан баран бу киһиэхэ, киһи мэйиитигэр, киһи өйүгэр, киһи олоҕор айыылары кытта алтыһар алтыһарга. необходимое и достаточное условие бу дойдуну үс гына көрөр диэн. Ол курдук эмиэ бу халлааммытын сэттэ халлаан уонна аҕыс халлаан диэн биир көстүбэтэ биллэр. Вот. Ону бу хартыынаҕа көрдөххө, көрдөрдөххө бу маннык. Бу үөскээбит төрүтэ диэн эмиэ бу күнтэн барыта. Тоҕус халлаан диэн эмиэ бу күнтэн, күн, күн өҥнөрүттэн таһаараллар. Бастакы халлаан диэн көстүбэт хараҥа өҥ, иккис халлаан кыһыл, үһүс халлаан оранжевай биһиэхэ сахалыы сырдык саарыл диэн ааттыыллар. Үһүс халлааммыт, ээ төрдүс халлааммыт буоллаҕына бу араҕас, бэһис халлааммыт от күөҕэ, алтыс халлааммыт халлаан күөҕэ, сэттис халлааммыт хараҥа халлаан күөҕэ, ахсыс халлааммыт буоллаҕына фиолетовай эбэтэр сахалыы эттэххэ туох диэн хара саарыл диэн ааттыыллар эбит. Онтон дьэ бу бу өҥнөр барылын барытын өҥнөр барытын буккуйдахха үрүҥ өҥмүт таххан тиийэн кэлэр. Дьэ мантан сиэттэрэннэр туохтууллар. Бу айыылар диэни туохтаабыттар. Толкуйдаан таһаарбыттар. Бу үрүҥ улахан үрүҥ айыы үрүҥ айыы өҥө бу өттөөн биир көстүбэт өҥ бу куспуттара бу үрүҥ айыы өҥө буолан көстөр диэннэр бу халлааннарынан араас өҥнөөх халлааннарынан эмиэ де бу бу үрүҥ айыыбыт ол аата бу халлааннарга олорор хас биирдии халлааннарга олорор эмиэ туспа айыылардаах буолар эбит диэн ол иһин хас халлаан аайы айыылары олордубуттар айыылар олордубуттар Бу туох диэн нууччалыы эттэххэ весьма условное понятие. Курдук киһи аныыр ол гынан баран кэнники дириҥник үөрэтэн бардахха бу үрдээх дириҥ толкуйтан дириҥ билииттэн айыылары ааттаабыттар эбит уонна бу халлааннарынан наардаан олордубуттар. Онон бастакы халлааммыт айыыта Айыыһыт Хотун диэн буолар. Бастакы халлаан көстүбэт эйгэ, хараҥа өҥ. Манна киһи киһи бастакы халлааҥҥа үөскүүр. Көстүбэт эйгэҕэ, ол аата ийэтин киэлитин иһигэр. Орто дойдуга кэлэр, ол гынан баран көстүбэт ийэтин хараҥа дойдуга ийэтин киэлитин иһигэр сылдьар диэн буолар. Манна туох диэн саха итэҕэлинэн бу Айыыһыт Хотун үс дойдуттан үс куту көрдөһөн ылан сүр диэнинэн холбоон киһи оҥорон бу орто дойдуга күн анныгар төрөтөр диэн буолар. Иккис халлааммыт айыыһыта Иэйэхсит, үһүс халлааммыт айыыһыта Дьөһөгөй айыы диэн буолар. Төрдүс халлааммыт айыыта Сүҥ Дьааһын диэн буолар. Дьэ манна улахан буккуур баар. Тоҕо диэтэххэ бу төрдүс халлааҥҥа Тугу олордоллор? То ли суоруну ити эрдэ тоҕуонус сылларга ити кут-сүр диэн үөскүү сылдьан олор наардаабыттар, ол сыыһа. Билигин ол кэм көнөр кэмэ кэллэ. Ону хайдах бу наардаабыттарын эмиэ ити Тэрис суруйар. Ким да билбэт буоллаччыларга. Аҕа итэҕэлэ умнуллан хаалбыт. Ханнык халлааҥҥа ханнык айыы олорорун билбэттэр. Бастакы халлааҥҥа бастакы, иккис, үһүс айыыһыт, иэйэхсит, дьөһөгөй диэн билэллэр. Онтон үөһэ ханнык айыы ханнык халлааҥҥа олорорун билбэттэр. Дьону бу дьоннор туохтууллар. Мустан бараннар куоластыыллар. Ханнык халлааҥҥа ханнык айыыны олордобут диэн. Ити, ити курдук куоластаан олордубут айыылара. Билигин ону, ону, ону тутуһа сылдьабыт. Ити туох баар төрүт үөрэхпит диэн ити ыытыллар оскуолаҕа ыытыллар. Ити айыылар айыы дьиэлэригэр, балаҕаннарыгар бу туохтары айыылары наардаабыттара онон сылдьар. Онтуга буоллаҕына арый да атын эбит. Атын эбит. Бу манна эттэххэ обычно дьоннор тохтууллар. Үрдэ элбэх киһи биһи бу бу боппуруоска үрдэ элбэхтэ үөҕүллүбүт дьоммут. Тоҕо диэтэххэ кинилэр хамыйанан айан барыман бэйэҕит итэҕэлгитин айан таһаарбыккытын соҥнуу сатыыгыт диэн үөҕэн барааччылар. Ол өйдөнөр, тоҕо диэтэххэ туох бу киһи биирдэ бу ылыммытын ону ыһыктара сүрдээх ыарахан. Ол иһин буоллаҕына хайдах бу маннык миигин үөрэппиттэрэ эһи атыны этэҕит диэн сразу туохха ылаллар. Сөбүлээбэттэр. Ол гынан баран туох, дьиҥинэн эттэххэ, мин саамай өһөс киһи мин баарбын. Оҕо эрдэхпиттэн тугу эрэ эттэхтэринэ барыта наар төттөрүтүн ыйытан, тоҕо манныгый, тоҕо маны хантан билбиккин этэҕин диэн саамай күрүчүөктээх боппуруоһу биэрээччи мин буолааччыбын кыра эрдэхпиттэн. Ол иһин буоллаҕына тугу бу бэрээдэгин аан бастаан итэҕэйбэккэ чинчийбит киһи мин баарбын. Ону дьиҥинэн сүрдээх элбэх туохтар бааллар эбит. Былыргы туохтар. Ойуулар, бичиктэр, суруктар онно онно бу барыта бэрээдэгэ сүрдээх үчүгэйдик ытык бэлиэлэр саха сахаҕа эмиэ сүрдээх элбэхтэр. Кэлиҥҥи биэриилэргэ көрүөххүт, өйдүөххүт. Билигин мин көрдөһөрүм диэн тутатына үөҕэн барыма бука диэн. Тулуурдаах буолуҥ, истиҥ. Дьэ бу төрдүс туохпут диэн сүҥ дьааһын, сүҥ дьааһын олордоллор. Аны бу төрдүс халлааҥҥа өссө орто дойду, бу төрөөбүт дойдубут иччитин Аан Алахчыны олордоллор эбит. Аан Алахчыны олордоллор. Онтон дьэ бу туохха, бу төрдүс таһымы аастахха, төрдүс бэһис халлааҥҥа таҕыстахха, Хотой Айыы диэн олордоллор. Бу икки тылтан үөскээбит тыл хот өй диэн. Киһи өйө хотор буолар. Бу иккис полушариен үөһэ дойдуга холбонор диэн буолар. Интуиция. Интуиция холбонор үөһэ үөһэ айыылары кытта өйдөһөр кыаҕы киһи ылар уонна өбүгэн эйгэтин кытта, өлбүт өбүгэлэрбит эйгэлэрин кытта киһи өйдөһөр кыаҕы ылар. Манна эттэххэ туох диэн, интуиция диэн өтө көрүү айыллаа дии. Маны физиологтар этэллэринэн икки таһымнаах диэн этэллэр. Бу хаама сөпкө этэллэр. Бастакы таһыма бу сахалыы өйдөөтөххө бу аллараа дойдуну кытта ситимнээх. Научно эттэххэ туох бу туох буолар инстинкт самосохранения уонна приобретенный условный рефлекс. Киһи маны толкуйдаабакка эрэ оҥорор, бэйэтэ автоматом осойунан бу подсознание диэн. Подсознание диэн киһиэхэ барытыгар баар уонна кыылга-сүөлгэ эмиэ баар. Кыыл киэнэ даже күүстээх. Тоҕо диэтэххэ били звериное чутье диэн этэбит дии бу киһи үрдээх интуициялаах киһи диэн. Онтон киһи сүөһүттэн атына диэн, кыылтан атына диэн бу туох сверхсознание баар дииллэр физиологтар. Бу буолла биһи өйдүүрбүтүнэн киһи бу өтө көрүү өйө диэн бу үөһээ үөһээ айыыларга холбонор, үөһээ айыылар этэллэрин киһи өйдүүр уонна өбүгэ эйгэтиттэн кэлэр информацияны киһи сатаан бэйэтэ аттаран өйдүүр буолар. Бу маны дьэ хот өй таһыма диэн ааттыыллар эбит, ол иһин хотой айыы диэн ааттыыллар. Хотой айыы диэн буолбут. Бу бу таһымҥа таххыбыт эрэ киһини былыр күн киһитэ буолла, ол аата сах эбэтэр саха буолла диэн этэллэр эбит. Бэһис таһымҥа таххыбыт бу төрдүс сүҥ дьааһын туорайын сүҥ дьааһын мэһэйин ааһан бу мэйиитин икки полушарията иккиэн гармонично үлэлиир буоллаҕына бу киһи саха буолла дииллэр эбит аны киһи барыта ааспат бу тугу төрдүс халлаан мэһэйин төрдүс халлаан туорайын бу туһунан сүрдээх элбэх туохтар бааллар знактар, символлар, ону эмиэ сыыйа кэпсиэхпит, билигин просто истэн кэбиһин. Бу айан этэр диэн олох этим. Мин биһи тугу да айбаппыт, биһи өбүгэ хоругун, бичигин, бэлиэтин аахпыппытын эрэ кэпсиибит. Онон бука диэн тулуурдаах буолун, тулуйан истиҥ. Ити бэһис таһым диэтибит. Бэһис таһыммыт өҥө от күөҕэ, орто дойду өҥө. Онтон дьэ өссө биир туорай кэлэр, бу манна үтүө төрүттээх эрэ киһи генетика, генетикатыгар туох улахан дьоннордоох киһи. Манна атахха алтыс таһым, маны идэлээх таһыма диэн ааттыыллар. Манна үс идэ баар, бу ойуун дьоннор, ол аата бу көстүбэт эйгэни ойуулаан, сатаан бэйэлэрэ ойуулаан көрөр буолар кыаҕы ылбыт дьоннор бу алтыс таһымҥа тахсаллар. Манна суорун диэни олордоллор. Суорун диэн айыыны маны суорга холууллар. Ол гынан баран туох, биһи дьоммут барыта тыл, тылга сүрдээх дириҥ өйдөбүлү угаллар. Суорун диэн тугу этэллэр? Бу киһи өйө салгыы хайдан. Суолгун суорунан тахсаҕын. Суолгун суораҕын, били инникигин суораҕын, ону сатаан суордаххына, дьэ бу идэлээх таһымын өбүгэн эйгэтигэр холбоноҕун күүскэ. Уус буоллаххына уус, ойуун буоллаххына ойуун, тугунан алгысчыт, олоҥхоһут, оһуохайдьыт, тойуксут буоллаххына дьэ ону суораҥҥын, ол суоргун суораҥҥын дьэ бу алтыс таһымҥа тахсаҕын. Үс идэ таһыма. Ол былыргы тугунан ыллахха бу идэлээх диэн ойууннар этэллэр. Ойуун диэммин өссө төгүл этэбин, ордук дүҥүрүнэн эрэ охсор киһи буолбатах. Ойуун диэн көстүбэт эйгэни ойуулаан көрөр киһи бэйэтэ. Оннук үс идэ баар, ойуун идэтэ, дьэ бу эмтээһин, харыһа ойууннар, сиэргэ-туомҥа, күннээҕи сиэргэ-туомҥа үөрэтэр ойууннар. Уонна буоллаҕына иккис туохпут ойууннар диэн дьэ бу уустар-иистэр. Уустаан-ураннаан, иистэнэн, Оһуордаан-бичиктээн бу итэҕэл өйдөбүллэрин сатаан оҥорор дьоннор уонна бу былыр дьоннору таҥыннарар туохтуур сэптиир сэбиргэллиир туох баар идэлээх дьоммут. Онтон үһүс үһүс туох буоллаҕына үһүс ойуун үһүс ойуун диэн бу туохтар Улуу Суорун дииллэр тугу Харыһа ойууннар киэннэрин Харыһа Суорун диэн, уустар иистэр киэннэрин Хара Суорун дииллэр. Ол буоллаҕа хара диэн туохтан бу иһиттэн уус холобура бу таастан ылан тимир оҥорор, бу тимиртэн, көмүстэн туох баар киэргэли барытын оҥорор. Ол иһин дьэ бу туох туох дииллэр Хара Суорун дииллэр. Уонна Улуу Суорун диэн дьэ бу тылынан кыырар дьоммут, алгыстыыр, араҥаччылыыр, үөрэтэр дьоммут. Оттон салгыы бардахха дьэ бу туохха таххабыт Сэттис халлаан диэн. Сэттис халлааммыт эмиэ бу үс хаттыгастаах халлаан диэн буолар. Эмиэ ити алтыс халлаан эмиэ үс хаттыгаһын курдук. Ол эмиэ идэнэн туох диэн. Бу манна эмиэ киһи тугу тургутууну ааһар. Ол аастаҕына буоллаҕына дьэ бу туох диэн. Билгэ, дьылҕа билгэ таҥха уонна дьылҕа диэн. Билгэ диэн билигэс диэн инники булаары турары сатаан өтө көрөн билэр уонна ол дьылҕа дьылҕатын уларытарыгар таҥха диэн. Таҥха диэн бу билгэ хаан, таҥха хаан, дьылҕа хаан диэн. Дьэ хааннарбыт диэн бу сэттис таһым айыылара уонна бу сэттис таһымҥа тахсыбыт киһи дьэ хааммын дэниэн сөп быһыылаах. Ону бу манна сүрдээх туохтук чопчутук киһи өйдүөн наада бу сэттис таһымҥа тахсыбыт эрэ киһини үрүҥ ойуун диэн ааттыыллар. Бу сэттис таһымҥа тахсыбыт киһи диэн бэйэтэ инники буоларын билэ өтө көрөн ону таҥха диэнинэн оҥор. Таҥха диэн бу 31 сүһүөхтээх хоһоон биһи итиннэ өссө тохтуохпут, анал биэри оҥоруохпут туох диэн таҥха диэн тугуй? Таҥха диэн 31 сүһүөхтээх дьылҕаны көннөрөр, дьылҕаны уларытар хоһоону таҥха дииллэр. 31 сүһүөхтээх биэс сэттэ биэс сэттэ сэттэ диэн ити инник сүһүөхтэринэн барар тэтим тэтим буоллаҕа дии биэс сэттэ биэс сэттэ сэттэ диэн холобура биһиэхэ туохпут сэттэ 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 диэнинэн барар туохпут оһуохайбыт биэс сэттэ биэс сэттэ сэттэ диэн сүрдээх дьикти тэтим бу маннык хоһоону тугунан дорҕоонунан эрэ эппэттэр маннык хоһоону дьэ бу ууруну суругунан суруйаллар ууруну суругунан суруйаллар дьэ уонна ону Онон хайдах үлэлииллэрин мин онно кэпсиэҕим кэлин. Бу дьэ бу сэттис таһымҥа тахсыбыт дьоннор дьэ олор үрүҥ ойууннар уонна бу үрүҥ ойууннар диэн дьэ саамай бу аан дойду тутулун аан дойдуну анааран көрөр билиини тарҕатар дьоммут. Уонна бу уруну-уһуругунан сатаан туттар кыаҕы ылбыт дьоннору үрүҥ ойууннар диэн ааттыыллар эбит. Онтон дьэ бу саамай туохпут бу ахсыс таһыммыт, ахсыс иибит саҕабыт туох хара саарыл эбэтэр фиолетовай өҥ диэн буолар. Манна икки айыыны олордоллор. Олорбут ааттара Одун биис уонна Чыҥыс Хаан диэннэр. Хороҕор Одун Хаан, Чыҥыс Хаан диэн сахалар бэйэбит этэрбитинэн, олоҥхобутугар этиллэринэн Одун Хаантан оҥоһуулаах, Чыҥыс Хаантан ыйаахтаах, көхсүттэн көнтөстөөх. Күн улууһун дьонобут диибит, арҕаһыттан тэһииннээх айыы аймаҕабыт дэнэбит. Ити ити тыл этэ сылдьар биһи өбүгэлэрбит үрдээх улахан таһымнаах өбүгэлэрдээхпитин ити этэр. Сэттис ахсыс халлааҥҥа тиийбит дьоннор. Ол иһин айыы хаан, айыы хааннар диэн ити бу айыыларбытыттан хаан диэн дииллэрбит барыта сэттис уонна ахсыс халлаан айыыларын хааннар диибит. Онтон дьэ бу бу айыылар бары холбоспуттара үрүҥ күн, үрүҥ айыы буолан көстөр. Бу манна дьэ саамай сахалар билигин буккуллар туохпут өйдөбүл өйдөбүллэрбит сылдьаллар. Айыылар диэни бу туох айыылар диэни бу үһээлэр эрэ диэн өйдүүбүт. Инньэ гынан буоллаҕына туох аны бу религия содула сүрдээх улахан биһиэхэ туох диэн сылдьар барыбытыгар өйдөбүл. Дьэ бу айыылар диэн үөһээ бааллар, онтон аллараа аллараа дойду диэн айыы дойдута буолбатах абааһы дойдута диэн. Аны буоллаҕына туох диэн ити кэпсии олорорум курдук былыр бу айыы үрүҥ айыы диэн күн күн өҥө. Маны бу айыылар бары холбостохторуна бу үрүҥ айыы буолан көстөллөр. Ол иһигэр буоллаҕына дьэ бу туох диэн үөһэ дойду айыылара диэн бааллар, орто дойду айыылара уонна аллараа дойду айыылара диэн бааллар. Ону айыылары дьэ эһэ аллараа түһэрдигит, аллараа дойдуга түһэрдигит диэн туох да дьэ айдаан бөҕөтүн айдаарааччылар. Ол өйдөнөр, тоҕо диэтэххэ бу былыргы тугу билии билии өссө арылла илик буоллаа дии. Биһи бэйэбит былыргы суруктары ааҕан, бэлиэлэри көрөн баран бэйэбит эмиэ соһуйабыт хайдах маннык буоллаҕай диэн. Киһи сүрдээх өй өр толкуйдаан, барытын илдьиритэн тиийэр өйдөбүлэ. Дьиҥинэн буолла бу үс дойду диэн үс дойду диэн биир бу туохха айыыларга бу барыта биир биир дойду буолла. Ол гынан баран дьэ бу үстиэн араарбыттар. Үстиэн араарбыттар. Ити эппитим курдук необходимое достаточное условие. Манна бу картинканы көрдөрөбүн. Холобура, түөрт да дойду диэххэ сөп, биэс да диэххэ сөп, уон да диэххэ сөп. Хайда баара. Ону бу көрүн курдук икки. Икки гыннахха иккини курдук дьаадьаҥныы сылдьар. Үс гыннаххына хамсаабат бу ойууга көрүҥ эрэ. Онтон түөрт гыннын, түөрт гыннын да эмиэ дьаадьаҥнаабытынан бар. Бу үс муннук диэн самая жесткая фигура. Ханна да хамсаабат. Аны холобура курдук холобура манныгы кэпсиэххэ сөп. Холобура аҕалыахха сөп. Биһи остуолбут, сандалыбыт үс атахтаах, үс атахха турар. Бу достаточное условие и необходимо. Икки атахха остуол турба туллан хаалар. Үс, үһүс тирэхтээтэххинэ турар. Онтон төрдүс атахтыыбыт остуолу. Билигин остуолбут барыта түөрт атахтаах. Ол гынан баран бурдук сиргэ ылаҥҥын, оллур-боллур сиргэ түөрт атахтаах остуолу туруордаххына, остуолуҥ хамсаабытынан барар. Уонна элбэх баҕайы аһы уурбут буоллаххына ол дьаһайаҥнаан аһын тохтон хаалар. Ол иһин үс атахха туруораллар. Үс атах үс атахтаах остуолу эн ханна да туруор, хайдах баҕарар оллур-боллур сиргэ туруор, бу сүрдээх чиҥник турар. Мантан ас саккыраабат. Ол иһин бу манна эмиэ көстөр ити холобурга туох бу үс дойду диэн өйдүүр, бу аан дойдуну үс дойду диэн өйдүүр саамай сөп. Саамай сөп мантан элбэтэ да да сатыырнаата суох, мантан аҕыйатар да иэдээн. Бу билиҥҥи аан дойду икки дойду диэн көрө сылдьар, дуалистическое мировоззрение. Ол иһин бу кризискэ киирэн олоробут, ол иһин бу сэрии, ол иһин бу эпидемия, ол иһин туохпут да тиийбэт. Маны эмиэ ити остуол обраһыгар төннөр буоллахха, туох диэн буолар. Айыылар бу сири киһиэхэ анаан оҥорбуттар. Остуол тардаллар, образно эттэххэ. Үс атахха туруораллар, бу остуолга тобус толору ас уураллар. Дьэ, киһи аймах мантан төһө баҕарар алла турар астаах быйыл хомуйбуппут эһиил үүнэн тахсар. Онтон буллаҕына дьэ өйдөөх дьоннор кэлэллэр, киитирэй дьоннор. Ол дьоннор кэлэн баран, ээ бу тоҕо бары аһыахтаахтарый, бэйэбитигэр ыла олордохпутуна диэн баран бу остуолбут үһүс атаҕын туура тэбэн кээһэллэр. Религиялар диэн оҥороллор. Инньэ гынан бу остуол сууллан барар. Инньэ гынан киһи аймах барыта бу аспыт хайдара тохтубатар диэн остуолу тутан баран турабыт. Аһылык туһунан Киһи тиийбэт аска. Дьэ ол кэмҥэ бу религиялары оҥорбут дьоммут дьэ бу остуоллаах аспытын барытын кинилэр апчарыйа олороллор. Уонна ону халҕаары дьэ бу араас тугу оҥороллор ити туох ковид там, чипизация, прочее, прочее, тотальный контроль, сокращение численности населения человека до золотого миллиарда. Ити барыта итинтэн тахсар. Онтон салгыы барабыт. Киһи киһи эмиэ туох киһини бу айыылар таҥан оҥороллор. Ол иһин киһи үс куттаах диэн буолар. Үс дойду таҥан оҥорбута үс кут. Бу маны эмиэ ити курдук аан дойдуну элбэх гына көрөр курдук эмиэ киһи эмиэ элбэх куттаах курдук эмиэ көрүөххэ сөп. Ол гынан баран маннык көрөр туһата суох. Туохха да туһата суох. Эмиэ дьэ ити туох үс атахтан ол биэс атаҕы оҥорон, алта атаҕы оҥорон тупсара сатаабыт курдук. Оттон биһиэхэ ити биир, биир, биир киһи баар дии, бу төрдүс куту буллум диэн хаҥа итэҕэли таһаараатыы. Бу логиката суох киһи уонна былыргыны быйылгыны да сатаан өйдөөбөт. Инник тыллаһар диэн мин сыаналыыбын. Вот. Онтон бу киһи туох эмиэ айыы үрүҥ айыыла үрүҥ айыы уонна айыылар таҥан оҥороллор. Уонна олох бэйэлэрин курдук бэйэлэригэр майгыннатан оҥороллор. Ити Библияҕа да оҥоруллубутунан Бог сотворил мужчину, женщину по образу своему диэн этэллэр. По подобию диэн ити этэллэр. Киһи айыы подобиета буолбатах. Айыы подобием мы станем, когда мы пройдем все вот эти аҕыс иини саҕана аастахпытына. А пока мы только образ диэн. Ол образ буоллаҕына туох бу эппит-сииммит буолбатах энергиябыт көстөр. Бу киһи сиһин тоноҕоһунан туох диэн барар. Бу ойууну көрдөрөбүн. Маны сушумна диэн ааттыыллар туохтар восточнай үөрэхтэр суһумньу диэн. Суһумнаан көстөр туох курдук оруобуна кустук өҥүн курдук. Уонна бу алларааттан үөһэ барарыгар эмиэ оруобуна кустук өҥнөрүнэн барар. Маны туохтар диэн ааттыыллар. Чакырастар диэн, чакыра диэн. Ону чакра диэн ааттыы сылдьаллар. Бу темаҕа өссө биһи кэлин тохтуохпут. Бу чакыраларын аата эмиэ барыта сахалыы тылтан тахсыбыт тыллар. Киһи тугу кытта бу айылҕаҕа, эйгэҕэ өс баар. Өс диэн закон. Сүрүн өс. Айыылар барыта ол өһүнэн таҥаллар, баары барытын. Айыы, айыы таҥара барыта биир өскө олоҕурар. Таҥар диэн тыл, били таҥара диэммит таҥар диэн сылдьар. Били айыылар бу араас көстөр эйгэ араас эгэлгэтин барытын көннөрү оҥорон кээспэттэр, таҥан оҥороллор. Ол иһин буоллаҕына айыы таҥара диэн дьиҥинэн туох аат тыл буолбатах, бу айыы диэн айыылар үөһэ үрүҥ күн буолан көстөллөр. Уонна кинилэр таҥан оҥоро тураллара бу айыы таҥара диэн. Айыы таҥара диэн өйдөбүлэ айылҕа диэн. Тулалыыр эйгэ айылҕа диэн. Таҥара диэн оҥороро диэбит курдук сыһыат туохтуур. Айыы таҥара. Ол иһин айыы таҥара барыта биир өскө тиһиллэр. Ол өһү былыргы ойууннар таба көрөллөр. Маны туох диэн былыргы аата аан эриллиик өһө диэн ааттыыллар эбэтэр аан эргийии диэн эмиэ ааттыыллар эбит. Аан эргийии диэммититтэн энергия диэн тахха сылдьар тыл этимология слова. Онтон ити эриллиик диэммит эриллиик диэн религия диэммит диэн тыл термин эмиэ ити эриллиик диэн тылтан тахсыбыт диэн биһи сабаҕалыыбыт. Дьэ ол көстүүтэ буолла туохха барытыгар көстөр. Бу картина көрөр курдук туох циклон эриллэрэ, долгун эриллэрэ, былыттар курдук эриллэллэрэ, уу хараҕа, эмбрион формата, бу ньээм оппут эриллэрэ, киһи дьулайа, бу баҕа чоху хаҕа, сымыыт туга курдук эриллибитэ, бу кулгаахпыт эриллибитэ, чубуку муоһа, сибэкки, бэс туорааҕа эриллэрэ. Ити барыта биир өс, биир закоҥҥа олоҕура сылдьар. Дьэ бу өс баарын сахалар үрдээх үчүгдүк көрөллөр, ойууннар. Ол туоһутунан бу сэргэ буолар. Бу картинаҕа көрдөххүтүнэ, сүрдээх элбэх эргэни эрэйдээн көрбүт киһибин. Ойууга даҕаны, бэйэтигэр бу былыргы турар эргэлэри даҕаны. Бу манна хайаан даҕаны бу туох диэн золотой деление эбэтэр золотой сечение диэн ааттыыллар. Бу пропорция, золотая пропорция. Эмиэ бу туохтан эриллии көстөн тахсар. Онно бу картина көстөр. Бу эргэ моойун ортотуттан үрдүгэр диэри уонна эргэ моойун ортотуттан быган турарыгар диэри бу оруобуна золотой деление буолар. Уонна сэргэ диэн буоллаҕына тоҕо сэргэ диэн ааттаабыттарый диэн. Ону үгүс дьон билбэт. Таах мээнэ сэргэ диибит, ат баайар баҕана диибит. Дьиҥинэн буолла бу сүрдээх улахан символ турар. Бу үс дойду уонна үс кут сэргэстэһэ сылдьалларын символа. Ол иһин сэргэ диэн ааттыыллар. Аллараа өттө туох диэн буолар? Аллараа дойду ону сэргэ буор кут сылдьар. Орто дойду түһүүлээх-тахсыылаах туга сэргэ моойугар көрдөрөллөр олоҕун атааннаах мөгүөннээх уонна бу киһи олоҕо кылгаһын эмиэ көрдөрөллөр. Бу орто дойду бу сэргэ моойо ону сэргэ ийэ кут символа. Дьэ бу үөһэ дойду ону сэргэ салгын кут диэн. Бу киһи уонна эйгэ үс дойду бииргэ сылдьарын көрдөрөр символ буолар. Бу биһи храммыт. Сахалар былыр-былыргаттан аттаах омуктарбыт. Ол иһин хас дьиэ, хас тэлгэһэ аайы туох баар. Сэргэ. Манна саха киһитэ кэлэн атын күҥҥэ хаста эмэтэ баайар. Дьэ ол баайарыгар кини туом оҥорор. Үс дойдуга үҥэр. Үс дойдуга үҥэр сиэри-туому оҥорор. Ол ол туома диэн бу баайыыта, баайар ньымата. Аты баайар ньымабыт, эргэҕэ баайар ньымабыт туомтуу баайыы диэн буолар. Ол иһин былыр-былыргаттан саха саамай элбэхтэ үҥэр омук, сиэри-туому оҥорор омук саха буолар. Уонна бу орто дойду орто дойдуга көнтөһүнэн, күн көнтөһүнэн баайаллар. Ол баайан көрдөһөрө диэн дьэ бу орто дойдуну туораан барарбар, дьэ бу мин туохпун, тирэхпин, миинэр миҥэбин, аһыыр аспын, таҥнар таҥаспын биэрэр сылгыбын бу күн көнтөһүнэн орто дойдуга тута сырыт диэн оннук өйдөбүллээх туомтуу баайыы диэн аты сылгыны туомтуу баайыы диэн. Уонна дьэ бу эриллии көспүт биһиэхэ туохпутугар, оһуорбутугар, бичикпитигэр наһаа элбэх баар маннык растительный орнамент диэн ааттыыллар. Бу темаҕа эмиэ туспа туох биэрии оҥоруохпут. Үрдээх элбэҕи кэпсииллэр, бу саха оһуордара бу көрөрүн курдук бу манна көҕүөр, бүөр ойуу, дьэ үрдээх элбэх. Манна барыта дьиҥинэн туох каноническай диэххэ оһуордар барыта итэҕэли кэпсиир ойуу бичик буолар. Ойуу бичик диэн тугу этэллэр? Сурук сурук аата бичик. Сурук бичик диэн ол иһин туохха оһуорга барыта тугунан урууну урууну суруктарынан сурулла сылдьар. Яны киһи Киһи киһиэхэ өссө туохха көстөрүй диэ бу туох эриллиик өһө сүрүн өс бу киһи этин тутулугар киһи бодотун бодотугар барытыгар эмиэ бу золотой делениены булаллар ону бу картина көрдөххүтүн көрүөххүтүн сөп манта маныаха дылы манта маныаха барыта эмиэ золотой деление бу тарбахпытыттан аҕалаан барыта-барыта золотой делениенэн барар. Ол аата бу эмиэ туох бу киһи айылҕаны кытта биирин көрдөрөр. Аны буоллаҕына бу киһи буор кутугар эрэ буолбатах туохтуугар эмиэ киһи өйө-санаата сайдыыта уонна киһи сааһа киһи туга сааһыран иһэрин эмиэ Эмиэ бу законунан барар эбит. Бу законунан барар эбит. Ол курдук холобура эттэххэ маннык бастакы таһым диэн эттибит ити айыыһыт киһи ийэтин киэлитин иһигэр 9 ый, 9 диэн эмиэ өйдүүргүт буолуо. 9 ый туох баар бу эволюция этаптарын барытын баран киһи буолар, киһи бодотун ылар. Онтон Оҕо төрүүр, бу иэйиэхсит илиитигэр киирэр, айыыһыта атаараллар. Иэхсиккэ былааны киһи аҕыс сааһыгар диэри сылдьар. Онтон аҕыстан 13-үгэр диэри үһүс таһым Дьөһөгөй Айыы диэн бу манна оҕо дьэ туохха бэйэтин саастыылаахтарын бастаан бу киһи тугугар обществотыгар киирэн улахан олоххо бэлэмнэнэр. Онтон 13-үттэн 21-игэр диэри дьэ бу төрдүс таһым сүҥ дьааһын мэһэйин ааһыахтаах ол ааһарыгар дойдутун иччитэ аан алахчын көмөлөһөр. Онтон дьэ бу икки полушарие иккиэн үлэлиир, гармонично үлэлиир буолла хот өй таһымыгар тахсар. Ол таһымыгар хотой, хотой айыы таһымыгар 21 сааһыттан киһи 34-үгэр диэри сылдьар, 34-тэн 55-кэ диэри киһи алтыс таһымҥа, суорун таһымыгар тахсыахтаах үтүө өбүгэлээх киһи. Киһи барыта ааспат манна. Онтон 55-тэн 89-ка диэри бу сэттис таһымҥа тахсыахтаах киһи билгэ таҥха дьылҕа сэттис халлаан таһымыгар. Онтон дьэ бу 89-ка диэри. Онтон 89-ка диэри 89-тан 144-кэ диэри дьэ бу ахсыс таһыммыт, ахсыс иибит саҕабыт арыллыахтаах. Манна дьэ киһи киһиэхэ хаамай уһун туох бэриллэр кэм олороругар, олохтон дуоһуйарыгар, дьоллоохтук, соргулаахтык олороругар. Ону аныгы дьон былаана тугу бу итэҕэли умнан кээһэммит бу алҕын тоҕугар тиийэр киһи аҕыйах. Бу генетика тематыгар эмиэ тохтуохпут, элбэҕи кэпсиэхпит. Вот. Дьэ бу хантан ылан инник сыыппаралары лабыгыраччы этээстин, хантан биллин диэн, эмиэ өйдөөҕүмсүйэн бардын диэн элбэх киһи билин толкуйдуулар буолуохтаах. Ол буоллаҕына эмиэ бу хантан да айыллыбатах бу үрдээх удургу туох диэн баар. Ряд Фибоначчи диэн ааттыыллар бу 13 үйэҕэ Леонардо Пизанский диэн туох итальянскай математик бу эриллиикпитин ылан туох простой математический ряд курдук суруйан испит эбит. Ол буолла өйдөнөр бу хартыынаҕа көрдөххүтүнэ курдук кэккэлэһэ турар сыыппаралары бэйэ-бэйэлэригэр эбэн истэххэ бу туох ряд тахсан кэлэр холобура ноль биир бииргэ онтон биир бииргэ биир эптэххэ икки иккигэ биир эптэххэ үс үскэ иккини эптэххэ биэс үскэ биэһэ аҕыс онтон ити курдук кэккэлэһэ тураллары хуммалаан истэххинэ 13 21 34 55 89 144 диэн тахсар. Ити сылдьаллар киһи туга сааһа Киһи сааһа бу бу сааска тиийдэххинэ үрдээх улахан гормональнай уларыйыылар буолаллар. Ол буоллаҕына таһыгар киһи таһыгар көстөр. Холобура эттэххэ бу ноль диэн киһи туга буоллаҕа дии ийэ киэлитин иһигэр үөскээһинэ айыыһыт. Онтон дьэ бу төрөөт даҕаны оҕо тиийэ суох төрүүр. Эмиий эмэр, онтон биир сааһыттан уларыйар, дьонон тииһэ үүнэр. Бастакы тиис үүнэр, иккитигэр оҕо хаамар, үһүгэр тылланар, биэһигэр өйдөнөр, аҕыс сааһыгар иккистээн тииһиир. Онно плюс-минус бу спираль буоллаҕа дии. Ким эрэ эрдэлиир, ким эрэ хойутуур. Уопсайынан ити ити сылдьар. Бу биириттэн аҕыһыгар диэри оҕо ийэтигэр иитиллэр. Бу иккис таһым иэйэхсит диэн буолар. Онтон аҕыһыттан 11-игэр, 13-үгэр диэри оҕо половозрелай буолар. Ол аата бэйэтигэр уже бэйэтэ ууһуур кыаҕы ылар. Онтон 13-үттэн 21-игэр диэри туох буолар? Киһи бу өтө көрүү өйө үөһэ холбонуохтаах. Ол холбонноҕуна киһиэхэ билир тиис диэн үүнэр. Зуб мудрости. Билбэ бииригэр плюс-минус. Сорох дьоҥҥо үүммэт. Ити хаалаа бу дьоҥҥо. Онтон 34-үгэр диэри киһи туохтуур. Сүүрбэ бииртэн 34-кэ диэри киһи буор кута хайдан бүтэр. Хаамай чыпчаалыгар тиийэр. Мантан ыла буор кута мөлтөөн барар. Сайдыы барыта киһи өйүгэр-санаатыгар барар. 34-тэн 55-кэ диэри киһи бу угуллубут ийэ кутун таһымын ситиэхтээх. Биһиэхэ бу ийэ кут диэн өбүгэбит илдьэ сылдьыбыт ийэ кута угуллар. Ону биһи ол кут таһымын ситиэхтээхпит. 55-питигэр дылы. Ону иһиппэтэххинэ дьэ өбүгэлэр туохтаан бараллар. Толкуйдатан дьэ киһини ыалдьар, балыаһатар, тугун да табыллыбат, тугу эрэ толкуйдаа диэн дьэ хааччахтыы уолгар киллэрэ сатыыллар. Онтон буоллаҕына бу өбүгэн тугун таһымыгар, ийэ кут таһымыгар тиийбэккэ таҥнары тардан дьэ бу олоҕу үөҕэн барыта куһаҕан, барыта дьон бу аныгы олох барыта дьаабы диэн онно-манна туохтаан таҥнары түһэн деградируйдаан бардахына өбүгэлэр ийэ куту ылан кээһэллэр. Ийэ кут тэйэн хаалар, оччоҕо киһи өр буолбат өлөр. Сорох дьон сүрдээх түргэнник өлөллөр. Төннөр кыаҕа суох олох түһэргэ барда диэтэхтэринэ таас кэлин төбөҕө түһүө туох эрэ оһолго-моһолго киһини ылар туохтара ньымалара элбэҕин бэйэҕэ билэҕит. Онтон буоллаҕына дьэ бу инники бараргын биллэрдэххинэ өйүн санаан сайдарын тохтоппотоххуна тугу эбэн иһэллэр. Киһиэхэ доруобуйа биэрэллэр, кыах биэрэллэр. 19 сааска дьэ бу билгэ таҥха дьылҕа дьылҕа тугугар таһымыгар тиийэн дьылҕаҕын бэйэн оҥостор. Бэйэн эрэ дьылҕаҕын буолбатах, чугас дьоҥҥун, дойдугун, сир ийэни барытын киһиэхэ үрдээх элбэх кыаҕы биэрэллэр эбит. Онтон дьэ бу 89 саастан киһиэхэ туох арыллар эбит. Бу кэнники генетиканы үөрэтэн көрдөххө, ордук саа сылдьар туохтар бааллар механизмы, гормональные механизмы регенерации организма диэн ааттыыбыт. Бу манна ол ол күүстээх механизм холбонноҕуна киһиэхэ үһүстээн тиис үүнэр эбит. Бу үс дойдуга туох барыта үстэ үһүнэн барар. Саха тылыгар эмиэ баар. Уол оҕо саадаҕын үстэ курданар игин диэн ити барыта үс тургутууну ааһан бу үөһэ таһымҥа тахсар гына этэллэр. Уонна буоллаҕына бу киһи эмиэ бу үстэ үсүһүгэр буоллаҕына үһүстээн тииһииригэр бу 89 сааһы ааһан өйө-санаата сытыырхайан айыылары кытта өйдөһөрө улаатан инники олоҕу биэрэр буоллахтарына киһиэхэ үһүстээн тиис үүнэр эбит. Маны гугуллаан көрөөрүн прецедентов очень много аастаах дьоннор үһүстээн тииһээбиттэрэ. Онон бу эмиэ хантан да киһи айан эппэппит ити баары элбэҕи чинчийэн үөрэтэн баран маннык эбит дуу диэн ити өйдүү сатыыр быһыыбыт. Ити курдук уонна буоллаҕына туох диэн эмиэ бу ойууну көрдөрөбүн. Бу туохтарбыт ытык маспыт ойуута. Ытык маспыт ойуута диэн эмиэ бу дьэ бу ойуун кутун эрэ ыйанар диэн таайтаран этии. Дьиҥинэн киһи барыта ойуун буолуохтаах, киһи өйө-санаата барыта ойуун ойуун таһымын ааһан бу туохха Одунга Чыҥыска тахсан аан арыйыахтаахпыт. Бу кэпсээммитчэ бу манан түмүктүөххэ уһун наһаа уһуннук наһаа элбэҕи иһиттэҕин киһи үксүн өйдөөбөт туохтаан умнан кээһэр киллэрбэт онон маны көрөөрүҥ үөрэтээриҥ уонна ыллаана дьэ аныгыскы туохпутугар аныгыскы биэриибитигэр Эмиэ бу таай аах диэммит бары өйдөбүллэрин өссө бүтэрэ иликпит. Ону бу картинаны көрдөрөбүн. Манна туохтаах бу сурук бу кут буор кут, ийэ кут, салгын кут тугунан суруллубут эбит. Бу үрүт үрдүгэр ууруллубут ууруну бэлиэлэринэн. Маны арааран аахтахха дьэ сүрдээх интэриэһинэй тыл тахсан кэлэр. Дьэ ону бу тайахтар урунуу суруктара тугу кэпсииллэр эбит диэни аныгыскы биэриигэ кэпсиэхпит. Онон истибит дьоҥҥо махтал, уонна биһи этэрбит диэн төрүт итэҕэли үөрэтиҥ, төрүт итэҕэли билиҥ, Төрүт итэҕэлгэ кэлиҥ уонна төрүт итэҕэли тарҕатыҥ. Көрсүөххэ диэри.